Maridâsi cul cjalt al varès di sei ilegâl. Dai, che finalmente sono arrivati gli sposi e tache la fieste. Biele la nuvice, eh? E pâr propit bon. Davvero? Ma il signore che sta parlando è il papà? Oh no, al è il missêr. Ah, il suocero, capisco. Quindi la signora accanto in abito verde è la missere? Ma no, al è la Madone. Sì che fa caldo, mai avuto un'apparizione? Ma sei tu che non capisci. La Madone è la suocera. E mio zio diceva sempre: lis Madonis a stan ben picjadis. Quindi la sposa è sua... Sô brût. Ancjemò, cun chest cjalt tu pensis al brût. Ma ti vuoi concentrare? Senti, sei tu che non capisci e ti devi allenare un attimino con il parentado in friulano. Niente tortellini! La nuora si dice brût. Oh, guarda che carini quei bambini. Ma chi sono? Il piçul al è il nevôt dal nuviç e la frute e je sô sûr. Quindi la nevode. Sì, nevode. La fai facile tu. Si dice gnece. Ah, già. Ragazzi, mi raccomando, rimanete qui per conoscere altri rami dell'immenso albero genealogico friulano. La vedi quella ragazza vestita di rosa? Jê e je mê cusine e ancje cusine dal nuviç. Cusine. Prima brodo, ora la cucina. Eppure il buffet mi pare abbondante, eh? Che c'è? Pensi solo a mangiare? Pronto? Friuli chiama Nicolas! Ah, cusine, mê cusine, mia cugina, Nicolas, mia cugina. E quei signori anziani? Pensa che fortuna, la sposa ha ancora entrambi i bisnonni. E sono anche belli arzilli. Oh sì, il basavon, o nono bis, al va ancjemò a fâ lens tal bosc. E la ave, o none bisse, e ten l'ort come un pipin. Una biscia nell'orto? Non parliamo di queste cose, lo sai che ho la fobia dei serpenti. Ma chi ha parlato di biscia? Altro che zoologia, qua c'è bisogno di un buon ripasso di genealogia friulana. La ave, o basave, o none bisse, è la bisnonna. Desirée, lo sapevi che i parincj si cognossio a fassis, a gnocis e a cassis? Beh, lis gnocis a son cuasi finidis. Sperìn che pe casse al manchi ancjemò tant timp. Ce spietistu a meti un biel mi plâs a chest video? E clame dute la parintât. Mandi!